see on paari suhte koolitus ja ma arvan, et selle koolitus, kui koolitus on läbi, siis mu naine on kõvasti parem naine. Võibolla mina ka natuke. Koolitused on erineva ajaga. Ent paari päeva sisse peaks programm ära mahtuma. Minu koolitus oli märksa pikem, sest mul on kaks eesmärki. Saada ise targemaks ja samas õppida ka teisi koolitama. Oma teadmisi edasi andma. PREP on üks ingliskeelne lühend, aga me Eestis ütleme, et see on ennetav koolitusprogramm paarisuhte edendamiseks või tugevdamiseks. Need tähed tähendab siis ingliskeeles on Partnership and Relationship Enhancement Program. Et me oleme jätnud selle lühendi, kuna see on üle maailma tuntud programm. Ainulaadsus on selles, et see on koolitus, kuhu me ootame paare korraga, mehi ja naisi korraga. Et see on suur erinevus nii-öelda tavalise muude koolituste, nagu ka on suhtemistreeningud, Gordoni perekool. Et see on hea, kui saavad inimesed koos tulla ja harjutada koos neid tehnikaid ja seda informatsiooni ja arutelusi koos teha. Nii, tere hommikust, kallid kursandid. Tere hommikust, rõõm teid näha jälle. Pöörake hetkeks üksteise poole ja tuletage meelde, mis see oli, mis te tegite siis, kui te alles kokku saite? Pööra minu poole ja räägi, mis me tegime. Mul tuli kaks asja meelde kohe. Tuli meelde midagi toredat, mida me tegime kunagi. Kunagi, kui me alles kohtusime. Preppi soovitus on see, et võtke uuesti need asjad üles. Korrake täna õhtul uuesti, just. No on ju kokku tuldud selleks, et koos elada, koos jätkata ja seal on vähemalt igal ühel on alguses mingisugune põnevus olnud. Midagi, mis on tõmmanud siin teise inimese poole ja maru kurb on, kui see läheb kaduma. Ja siis inimesed proovivad ikka ja jälle ja siis mõne aja pärast nagu pettuvad, aga ei ole tarvis pettuda. See kursus tegelikult ongi just selline minu meelest hästi vabastav. Nendest stereotüüpidest, mis sageli ka ühiskonnas on, et pidevalt peab olema mingisugune ülimseksuaalne pinge või mingisugune selline nagu täiuslikkus. Ja, et võib olla ka sina ise ja sa oledki oma erinevustes ja oma ise olemises oledki huvitav ja atraktiivne teisele inimesele. Jah, ja paarid, kes on olnud kaua aastaid koos, on öelnud, et suhtlemine piirdub argipäevaga ja kohustustega. Kui me räägime, siis me räägime sellest, mida on vaja teha. Ja prepis nad avastavad jälle neid teemasid, millest on mõnus rääkida. See ei ole jah, nagu selles mõttes nagu probleemikeskne kursus, et õpetab, et probleemidega tegeleme, probleeme otsima, leidma, neid lahendama, vaid see on just tegem suhtekursus, et meil oleks koos lahe olla. Ja kui tulevad probleemid, siis me tunnetame nad ära, me oskame nendega toime tulla ja et jällegi oleks koos lõbus ja mõnus olla. Esmalt selline väike sisevaade, et kui te nüüd mõtlete, kui me räägime sõprusest, et kes on hea sõber teie jaoks või milline peaks olema hea sõber? Kuidas teile tundub? Keda saab usaldada? Keda saab usaldada? Mida inimesed ootavad oma abikaaselt? Milline peaks olema üks hea abikaasa? Toetab ja mõistab oli öeldud juba, jah? Tõmba see ka alla. Et meil võiks olla sarnane maitse abikaasaga, meil võiks olla mõned ühised huvid, et ta laseks mul olla mina ise ja et ma ei peaks ennast temale tõestama. Me oleme näinud ka paare, kes on 30 või 40 aastat koos olnud ja ongi huvitatud, et kuidas nüüd selles järgmises faasis oma paari suhtega edasi minna. Kui inimesed on pensionile jäänud või on midagi muutunud, lapsed on suureks kasvanud, et siis tuleb leida ka uus ühine tulevik ja selleks on ka PREP väga hea. Kas on ainult kolmas sektor tegeleb sellega või on see ka riiklikul tasandil aksepteeritud või isegi propageeritud? Siiamaani on see siis sihtasutus väärtustades elu projekt ja seda on toetanud siis avatud Eesti fondi ja Norra partnerlusprogrammi kaudu. See on siis selline sissejuhatav või eestindamise projekt. Loomulikult me loodame, et see saab Eesti perepoliitika osaks ja nii nagu ta mujal maailmas on riiklikult toetatud programmiks. Me õpime kirjutama, lugema, süüa tegema, autot juhtima, müüri aduma ja kuduma, aga paari suhtes ja peres hakkama saamist peame iseenesest mõistetavaks. Kuid elu näitab, et ka seda on vaja õppida. Minu jaoks oli üks teema, oli see jagades südames südamesse, kus ma tegin enda jaoks mitmeid avastusi. No näiteks see, et minul on olnud traditsiooniliselt probleemi kingituste tegemistega.
et ma kunagi ei tea täpselt, mida võiks teha kingituseks ja kas see kingitus meeldib ja äkki on inimesele see pettumus ja siis on, seda vaatab, et nii mage kingitus ja et nii mage mees ka. Ja siis seal ma avastasin, et ei peagi nagu nii öelda mingisuguste radarite või lokaatoritega otsima, vaid neid asjad võib rääkida, sest noh, Jaanale meeldivad väga kingitused. Nii et see kuidas nagu rohkem jagada armastust ja ise ennast temaga sel viisil, mis talle sobib, mis teda kõnetab, mitte nii nagu mina arvan. Noh, kui me siis rääkisime nendest väljendusviisidest, siis näiteks üks asi, kuidas Priit omast arust näitab, et ta armastab mind, et ta puhastab mu autorumest hommikul ära. Mina võtsin seda ise ennast mõistetavalt, et normaalne, et üks mees ju teebki seda. Ja nüüd ma näen seda hoopis teistmoodi. Kui kaua te üldse koos olete olnud? 13 aastat. 13 aastat? 13 aastat. Ja nüüd tulite õppima, et kuidas suhelda? Alles nüüd, jah. Ei olnudki lihtne kuulata. Nii palju emotsioone oli ja nii palju mõtteid tekis kohe, mida tahaks edasi arutada. Nii et oli päris tükk tegu, et jälle harjutada seda, et kuidas siis, kuidas kuulata ja kuidas lasta Priidul rääkida. Ja eks me oleme parasjagu isiksused ka ja noh, mõlemad oma töös ka peame nagu üsnagi juhtima ja õpetama ja ütlema, kuidas on. Ja eks siis meil on neid valmis vastuseid ka üsna oma jagu, ma usun, et... Häid vastuseid. Häid vastuseid loomulikult. No nii, sul on siis aeg koju minna. Tore. Sa oled juba piisavalt targaks saanud ausalt öeldes. Jah. Nii, nüüd on aeg endal targaks saada. Tuleb välja, et naine juba teab nii palju suhtlemisest ja paari suhtest, et mina pean nüüd juurde õppima. Ja nüüd hakkabki siis selline karm teema, kus mina pean praktikat tegema ja ise seal saali ees seisma ja rahvast juhendama. Äkki pabina sees, hälem proovime. Me hakkame tegelema selle kõnele kuuletehnikaga, et sina räägid täpsemalt. Ei, sina pead rohkem rääkima, see on sinu rohkem. Ei, sinu vaata. Tegelikult Eestis on väga suur huvi selle programmi vastu ja meil on suurepärane võimalus valida juba professionaalsed koolitajad, kes on siis kas psühholoogid, pereterapeudid, kordoni koolitajad. Nii et me oleme võtnud inimesed, kellel on koolitaja kogemus juba olemas, kes näevad, et seda programmi on väga hea ka Eestis juurutada ja see aitab nende igapäeva tööle kaasa. Kõigepealt üritatakse probleeme lahendama hakata ilma probleemidest rääkimata. Ja nagu see veider pilt siin, täiesti loogika vastane pilt, annab nagu väikse vihje meile, et see on võimata, eks ole. Mina ei ole näinud, et keegi niimoodi sõidaks. Suhtlemiseks tuleb omandada kõnele kuula tehnika. Seda me nüüd minu ja Kaia Kapsta juhendamisel harjutama hakkamegi. Kõneleja kõneleb ja kuulaja kuulab, peegeldades saadud informatsiooni oma peale surumata. Siin on karmid reeglid ja tähtis on kollane kaart. Seda kaarti ei saa käest ära võtta, vaid seda kaarti sa pead anda. Ühesõnaga, kui ma olen rääkinud, öelnud ära kõik, mida ma arvan, et minu jaoks on olnud oluline öelda, siis ma annan selle kaardi partnerile ja annan temale võimaluse öelda enda poolt kõik see, mis on tema jaoks oluline. Me ei lootnudki, et nii palju avastame. Me arvasime, et me räägime palju niigi oma vahel ja tunneme üksteist väga kaua ja meile meeldib rääkida üksteisega. Ja siiski oli teemasid, millest ei ole aega rääkida. Ja seal olime kaks päeva koos, last ei olnud, kohustusi ei olnud ja saime minna süvitsi. Mõne teema avastasin enda jaoks ka, et ohoo, et Priit mõtleb niimoodi asjadest. Hästi tore. Just see, et see ei ole selles mõttes ameerikalik koolitus või Ameerika koolitus, vaid see on üldinimlik, sest põhineb nendel uuringutel, kus on selekteeritud teemad, mis üldinimlikult üle maailma inimesi puudutavad. Ja isegi mehed rääkisid. Lahkudes väga paljud mehed ütlesid, et nüüd ma saan ka rääkida. Nüüd mul on see õigus, nüüd ma tean, kuidas rääkida, kuidas panna naist kuulama. See oli hästi vapustav kogemus. Koolitus läks korda. Inimesed tulid kenasti kaasa. 6 kuud tõhusad tööd ise enda ja kaasasega ning kogu gruppiga on läbi saanud. Kõik on väga tublid olnud. Kõigega väga hästi hakkama saanud. Ja me tahaksime siis anda teile ka vastavad tunnistused. Kui te nüüd saate, siis te võite minna ja neid prep-koolitusi teha. Aitäh!
Need